Igama lam ndinguSiphokuhle Ntambo. Ndizalwe ndakhululela eMpuma Koloni kwilali yaseQoboqobo. Azange sanazo izibhedlele okanye ikliniki elalini, nto leyo ebangela ukuba singaxelelwa malunga nomhlaza wesibeleko okanye isifo sikagawulayo. Ndikhuliswe ngumakhulu ndingumntwana othanda isikolo, ndingenabo nabahlobo. Ndikhule phantsi kweemfundiso zikamakhulu, ezinye zazo zokuba ndingavuleli amakhwenkwe imilenze ndide ndigqibe isikolo. Ngonyaka ka-2010 isicelo sam samkeleka kwiziko lezemfundo ephakamileyo e-UJ, kwaqala apho ukutshintsha izinto ebomini bam. Kwafuneka ndifunde ukuzimela ndinkqayi elangeni. Ubomi basedolophini babohlukile kubomi basezilalini. Umntu endandihlala naye egumbini lokulala wayenabahlobo abangabafana abangalunganga, abanye bebadala benemali. Ebeqhele ukundimema ndiye naye ebumnandini ndingavumi. Mina zana ithile ndandicinga uyozonwabisa kuba yayimini yam yokuzala, kanti loo mini yayisisidenga. Baqala apho utshintsha ubomi bam. Ndabuthanda ubomi bobumnandi, kanti ndizikhanda ngenyheki elityeni. Ndazifumana nditshintsha amadoda mihla yonke, abanye bezizityebi bendipha imali ndithumele ekhaya. Babengafuni ukusebenzisa isikhuseli, nam ndandiyibetha ngooyaba kuba into eyayiphambili kum yayimali. Emva kweminyaka elishumi ndiphila le mpilo, ndazifumana neengxaki zangaphantsi ezingaqhelekanga ezifana ne-discharge enukayo nomchamo negazi. Zange ndizithathele ngqalelo ezi mpawu de zangqongqo, ndade ndathatha isigqibo sokuba ndiye kwiziko lezempilo. Kulapho ndafumanisa ukuba ndinomhlaza wesibeleko. Ugqirha wafumanisa ukuba lo mhlaza ukwisigaba sesibini, wandicacisela kabanzi ngeentlobo endinokunyangeka ngazo. Ugqirha uye wandicebisa ukuba ndikhethe phakathi kokuhlinzwa ne-chemotherapy. Ndakhetha i-chemotherapy. I-chemotherapy kukusetyenziswa kweziyobisi ukuze kubulawe iiseli okanye zinqandwe ukuba zingakhuli. Wandixelela ukuba unobangela onomhlaza wenziwa kukutshaya, ukwabelana ngesondo nabantu abaninzi, uba ntengentenge kwamajoni omzimba, i-high risk HPV kunye nezinye izifo zangaphantsi. Ngokuba behlala besitsho uthintelo lungcono kunonyango. Zikhona iindlela zokuthintela lo mhlaza ezifana ne-pap test, ukusebenzisa idyasi kamfundisi xa usabelana ngesondo, ukuzikhwebula ungatshayi, ukuba nomntu omnye, nokufundisa uluntu malunga nesifo somhlaza nesifo sikagawulayo.